Muut on mu elu. Märksõnaks on haute couture. Sa võtad täiesti tavalise kanga, aga sa lisad sellele imelise dekoori. Ja siis kannavad järsku kõik maailma printsessid seda kuningapojad. Kõik. Ja muuses paljud on mulle öelnud, et selliseid tikandeid nagu sina, Andi, ei tee mitte keegi. Antsukene aitab nüüd küll. Me läheme nüüd ülemistesse viisakaid riideid ostma. Okei. Sügiskollektsioonid igale maitsele. Ülemistes.